Djasabra 24 di yanüari último tabatin un enkuentro públiko den e bario di Rincon organisá pa un partido polítiko. Notisia Nos TV ku tabata presente na e okashon por a mira ku tur kos tabata kanando bon kaminda algun agrupashon musikal krioyo a presentá riba esenario na e sede polítiko di e partido UPB. Algu pasá di diesunor di anochi Brass Band a sali for di sede di UPB den Rincon pa bai buska James Kroon na un kas den e bario pa tresele na e sitio di e selebrashon. Tabata na momentu ku e grupo di simpatisadónan i lider di partido señor Kroon a yega na sede kaminda tabatin un multitut tabata sper'é, kosnan a kuminsá bai robes. Agrupashon Era a toka un kansion i despues Jeffrey Levenson a hiba palabra pa na final James Kroon papia. Faltando algun minuut promé ku djesosor di madrugá pa asina Kroon selebrá su kumpleaño, loke a bai den kombinashon ku un show di vürwèrk tabata momentu ku realmente e asuntu a pega. Agrupashon musikal Era tabata toka i kantando kumpleaño pa James Kroon. Inspektor di polis di fam Santiago a subi esenario i atendé ku diputado Kroon tokante e asuntu di vürwèrk ku na e momentu ei tabata tumando lugá. Reporteronan di Notisia Nos TV ku tabata presente i ku tin tur grabashon a tende agente polisial ku un arogansia a bisa diputado Kroon ku e tiramentu di vürwèrk no tin pèrmit p'e i ku mester para e aktividat awor. Loke ku por a tende vários persona ku tabata na e aktividat bisa i ku a presensiá loke a pasa, polis a aktua kompletamente robes dor di subi esenario i atendé ku e diputado di e forma ei papiando diferente palabra ku tabata bulgar i mustrando dede den kara di e diputado. Despues di a papia ku Kroon kende a keda trankil, e funshonario polisial a baha for di e esenario. James Kroon mesora a hasi algun yamada telefóniko, segun nos por a bin komprondé, señor Kroon a buska kontakto ku gezaghebber Reina, pero e no tabata alkansabel. Despues di un ratu el a subi esenario bèk bisando e públiko presente pa keda trankil komo ku el a kaba papia ku un funshonario haltu di polis ku ta señor Rosales i ku tur kos por kontinuá. Ora ku James Kroon a baha for di esenario, e polis Santiago a bolbe aserk'é i a splik'é ku mester stòp e fiesta awor i wak pa e banda no toka. Serio? Bo sa kon mi sa traha? Mi a traha huntu ku bo. Bo sa kon strek mi ta traha? Rosales no duna ok pa bo bolbe toka. No mester subi gaña pasobra mi ta para na ku Rosales telefon e ta tende su nòmber ku bo ta bisa kos ku no ta bèrdat James. Awel bon, wak pa nan no toka atrobe James. Mirando ku tabatin hopi hende na e sitio pegá ku e senario i pa evitá ku e situashon ta sali for di man, nan a kana bai na un sitio mas alehá. Aki a surgi un gritamentu i tiramentu di palabra ku a sali kompletamente for di man na momentu ku un simpatisadó di e partido a purba agredí agente polisial di fam Santiago. Mester a hasi uso di pepper spray pa dominá algun hende i te asta e agentenan polisial mester a saka nan arma di kandela pa dominá e situashon. Aki e situashon a bira mas ferfelu, kaminda ku diferente persona tabata tira palabra i pusha pa bai den direkshon di e polisnan. Pa loke ta trata e show di vürwèrk segun komunikado di polis ta bisa ta ku e polis a papia for di oranan trempan di anochi ku vários miembro di e organisashon pa splika nan ku no por sende vürwèrk sin pèrmit. Esaki por forma un peliger pa públiko i pa e kasnan den e área kaminda ta sende e vürwèrk. Na kada show di vuurwerk ku tin pèrmit, brantwer tin ku ta presente. Polis a tuma kontakto ku mano di brantwer i a komprondé ku e show di vuurwerk aki no tabata konosí serka nan. E intenshon tabata pa sende e vuurwerk den un área residensiá. A palabrá e ora i ku e organisashon ku lo no sende e vuurwerk. Apesar di e palabrashon entre e organisashon i polis, djesdosor di marugá tòg a sende e vuurwerk. Pues, despues di vários atvertensia i vários faltamentu di regla, polis no tabatin niun otro opshon esta di para e aktividat mesora. Esaki a wòrdu hasí den konsulta ku Gezaghebber Reina. KPCN i Gezaghebber ta responsabel pa órden públiko i seguridat di komunidat. Pa tur hende i tur organisashon e mesun regla ta konta i tin e mesun trato. Pues e konklushon ku por a saka for di henter e situashon aki ta ku e tiramentu di vürwèrk tòg sin pèrmit i e marchamentu riba kaya públiko tambe sin pèrmit a buta ku polisnan a yega na e konklushon pa para e aktividat aki mesora.